Bono nande twaswira sumurobiri to murobiri no murobiri tukwanire iguru y'abasubati gutamuga show gutamuga TV aigasto ko kwandira ngaki naseki abasubati bakari gutuma abana gokia bongi na rome ninkeke barorire inkeke bakari kirikarikiya ne umuhindi na Shamba Boy ase umurobiri to gutamuga mbakwanire ye maseyemo nganinki gekogera abana beroti ya igoro nyasaye roserete n'amaboko yabere mpiyamure na inche na minyokire kurwase tuno bya gusinde nonda mona bamate ne amate yane nyasanse tene ikonkometi engana moko na kulikaligereria ikongondogete na inche ngumundi mumwamuti igesunte bosa ikonkometi ngondogete ngaki ekemokori yadiki bakungu abana babekire chinjera kucha singina ruete no bokabu mwana ndo waterwa gachuchu gacha kare tomosando kaita chingo kekejoreke kai chico kojaruete kajigo no nada tuteko kurso mama ngachite ko sana mogolere bitao vya crisis 4 kai amini chesa kama wewe omuntu bikora okonyenseye abana beroti number 1 yesu mwana nyasaye na ndo mustata tegango tebi omuntu bikora okonya mukago na kimukara okonya ripoti linde kweguya gwa smile bia lakini bintu binde mokonyana obogimana bokonga pi omuntu bikora okonya kerengerli mukwanega nande muigwane mugenderera mukago ikina mukaye nyokobyara isobyara ngamame ine twete gasiraye ikina mukao na ndege nabana bao ikina na Yesu mwana nyasaye ebintu ebikoba boronge mbuya mono misto muindi nanda sogo kwana ine nandi nkubuli gasemara ko yabono misto muindi anene igo konyoranga igo basubati ibagutuma bayigwa bagukisobore ndagutuma abana babaye ukibongi na rume abwasibara abayigwa bande kuraye agupima upepo upima upepo ngo mwana yagende gana bakubwatirwa kachuchu upima upepo nga mama nage sete gusoma muru minto nage sete ndandara barabikirwa kandagira ine ringane ikire kikirenge kenene abaswati bagutumira abana babukuchisobo Shamba Boy igaturota sebinyoro bya guse toma teke genda toro komanyira no bwata abayigo bawo Shamba Boy kibamanye tango tabwate kende nona abayigo bawo mbago komanya bakora baka form 4 bagenda chi university batama etianko ningo lakini abayigo kebegotanga anko nabwate bintu bigotaroka rohlie bagocha ni muswati minako bategenda sanko ya ino abagorere Christmas morete omanyire no bwat gotabwatiang na incheni bwata abayigo bana kibamate ngo mwindi tabwate kende mbaliko na gocha kai lakini pamanyanga no bwate bagocha bata anko mamiari tutuma orio bagochicha kibamate no bwate kendora bae igo basubati mbali baliri iga bagotoma abana kuchisoba kibamate ng'ebintu mbikotaroka biro kibamate ng'ebiro mbetambirio mbagotoma pamate nechanga yoke koyekwa pamate nechibusa chioka pamate nechinyasole chioka rori mwana tagotuma Shamba Boy kuchasenkeyo ayo negati yaria yakogera bana batumwa tumira nesa nseminde ya kabiri kwimanya amange Shamba Boy no muindi bakoyerera